Gya Zaburi 50 ogosoma kwaye 15 ekiri kibungo kyagotenga ndangirie asinga kiyeme chando inche ningokonye naye nontogie. Zaburi 50 ogosoma kwaye 15 ekibungo kyagoteba ndangirie asinga kiyeme chando inche ningokonye naye nontogie. Nimeto mwanchumurigeria ase chinga kechiga na mange ogwetera aso obogima bwago emechando nemingo bwata asekera lituko kumirana naye nero lakini kebunge kyagototebie mambi abone iga Nyasaye gakoteba ndangerie achinga kechemechando na inche nimbe egingo itaba ningokonye naye nobe gokomotogia amatukonsi nimetenga none kero omonto achira asoro berikako gokonya chinga kichiri obwate omochando onyororo goteba yani nyarebe tingumweba nabete kagonkonya. The same case apply gochia asense moya Nyasaye ekera beriga kurusia korwa sama bego sekera berika kuguturia korwa aso mochando oli obwate nigora bego komotogia chinga kichonsi omwanchi muri toko gosegeta emambi abonega atoba kogosiria ogosemeria birioro chinga byabere bigokonga kerioro chinga bono gwaikire omoelio rangiringo monene mambi yabono iga abeka kogotoria ekyo na kikebungu kelitko. Good morning.